Y peth cyntaf dwi eisiau gwneud ydy rhoed yr grit ma'n gwylod y sinc. Dwi'n gwneud hynny i helpu gyda'r dreiniad oherwydd dyna beth sy'n holl bwysig efo'r planhigion yma ydy bod nhw'n cael digonedd o ddŵr ond bod y dŵr yn gallu rhedeg drwodd yn eitha hawdd a dyna beth sy'n dda am gael sinc sydd efo digon o ddyfnder. Wedyn, yr compost. John Innes y rhif 2 ydy hwn a be dwi'n gwneud ydy gwneud yn siŵr bod fi'n rhoid hanner o hwn a'i gymysgu o gyda hanner y grit. Dwi'n ychwanegu digonedd o grit mwyn helpu efo'r dreiniad a dwi'n gadael digon o le ar y top mwyn rhoid y planhigion i mewn a wedyn ar y diwedd fydda eisiau ychwanegu grit ar y top. Dwi 'di dewis y planhigion yma oherwydd mae'n rhoi diddordeb gwahanol i ni drwy'r flwyddyn. A'r Hypericum ydy hwn. A dwi 'di dewis hwn oherwydd y dail, achos maen nhw yn lympiog i gyd. Ac yn nes ymlaen yn yr haf fydd gen hwn flodyn melyn llachar. A dwi'n 'i blanio chydig bach yn uchel oherwydd bod fi'n rhoid yr grit ar y top hefyd. A'r Saxifrage Allen Hayhurst ydy hon, a dwi wrth y modd efo'r blodau bach delicate yma ar y top. Yn amlwg mi fydd rhein yn dod i ddiwedd 'u hoes cyn bo hir. Ond wedyn mae'r rosettes hyfryd yma o'i gwmpas o yn fendigedig a fydd heina'n fytholwyr, felly gown ni'r diddordeb yna drwy'r flwyddyn. Math o succulent ydy hwn, yr Conwy Gem, a dwi'n plannu hwn ar yr ymyl mwyn i'r rosettes bach yma ddisgyn dros yr ymyl. Achillea ydy hwn, ond mae hwn yn tyfu yn reit gyflym ac yn gwasgaru. Felly be dwi am wneud efo'r un yma ydy rhoid darn o lechen i mewn fel bod o'n aros yn y man yna'n unig. Canary bird ydy hon. A fel mae'r blodau yma yn dod i ddiwedd 'u hoes, mae'n syniad i'w torri nhw ffwrdd mwyn hybu mwy o flodau i ddod. Dwi 'di dewis y planhigion yma i gyd oherwydd bod nhw'n tyfu ar raddfa ara deg iawn. Achos dyna 'di'r broblem ydy, maen nhw'n cystadlu efo naill a llall a wedyn neith un planhigyn wedyn gymryd drosodd, ond efo'r rhein maen nhw i gyd am aros yn fechan iawn. A dyna ni, mae eisiau ychwanegu y grit drosto fe i gyd rwan.